ก็Dave I will introduce you in Thai โอเคก็วิทยากรต่อไปก็คือ Associate Professor David Warren นะครับจาก Washington University School of Medicine นะครับเดฟก็เป็น Key Person ของ Infection Control ที่Barnes Jewish Hospital นะครับซึ่งก็มีประสบการณ์มากนะครับแล้วก็เป็น authority ในหลายๆ field อย่างเช่น bloodstream infection นะครับแล้วก็อยู่ในหลาย society แล้วก็เป็น key person ของ SHE คือ Society of Healthcare Epidemiology ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเหตุผลที่เชิญเดฟมาในวันนี้เพราะว่าโรงพยาบาลที่ Washington University หรือ Barnes Jewish Hospital เนี่ยมีน้ำท่วมนะฮะมาก่อนนะครับเขาก็มีประสบการณ์แต่น้ำท่วมเขายังไม่ใช่ magnitude ที่เราเจอนะครับแต่ว่าเขาจะแชร์ flooding protocol ในช่วงบ่ายว่าจริงๆแล้วเนี่ยพอเจอน้ำท่วมแล้วต้องทำอะไรมีเช็คลิสต์ให้เรียบร้อยสามารถนำไปใช้ได้นะครับนำไป apply ได้หลังจากที่กลับไปแล้วนะครับ Dave please สวัสดีครับ I'd like to thank Dr. Anucha and also Tom Sott University and 3M for inviting me to speak to you today. So what I'm going to talk to you about today is management of fungal contamination of hospitals after flooding. In English, you'll hear this called mold remediation or mold abatement. So if you ever do internet searches in English, you may find it that way. So special thanks actually to Dr. Glenn Mayhall and Dr. Angela Hewitt. Dr. Mayhall is the hospital epidemiologist at University of Texas Medical Branch in Galveston, which I will talk about extensively in my talks. It was damaged in Hurricane Ike, and he has provided a lot of insight into how his hospital dealt with really disaster in terms of flooding. And I'd also like to thank Barnes Jewish Hospital's Infection Prevention Department for some of the pictures you'll see and all the help that they do. So objectives are to understand diseases associated with mold exposure. I will talk about that briefly. Dr. Tana talked somewhat about this. And then review steps needed to assess mold contamination in a building. And then learn some steps needed to safely treat and remove contaminated surfaces. So as I mentioned, Hurricane Ike on the 13th of September in 2008 basically hit Galveston, Texas. Galveston, Texas is an island off the coast of Texas, right by Houston, and created a tidal surge that flooded and damaged most of the island. And the University of Texas Medical Branch at Galveston was also affected. This looks very much like Dr. Anucha's picture of Tom Sott. So that's, again, why I talked to Dr. Mayhall extensively about this. So you can see some pictures that they were kind enough to provide, and you may recognize them. They don't look that different from probably many of your hospitals in terms of the amount of damage. So just some medical issues related to mold exposure. The issues are related to inhaled either the spores, fungal fragments or antigens, and mycotoxins. Mycotoxins, as Dr. Keith mentioned, are more related to ingesting mycotoxins and becoming sick, having gastrointestinal illness. So the diseases, you can have allergic reactions, more the toxic effects from ingestion of molded food, and then invasive infections, particularly in the immunocompromised. And allergic reactions are more likely to occur with either a high fungal load or chronic exposure to fungal antigens. So what about mold exposure and allergies and asthma? 10% of the general US population have IgE antibodies to common inhaled moles. And it's shown that sensitization to fungi, especially Alternaria, is really associated with the presence and severity of asthma. So people that are sensitized to it are more likely to have more severe asthma symptoms. There's no clear data that it causes allergic rhinitis, allergic sinusitis.
Rare diseases, Dr. Tana talked about allergic bronchopulmonary aspergillosis. This is more in asthmatics and patients with cystic fibrosis. And it's really a chronic lung disease with wheezing, high eosinophils, pulmonary infiltrates, and chronic cough with mucus plugs. And then there's also hypersensitivity pneumonitis. This is rare, but with high fungal burden, high fungal exposure, you may see it. It's generally seen in farming and in forest service workers. And it's related to fevers and chills, feeling unwell, nausea, cough, chest tightness, shortness of breath. And importantly, they generally do not have wheezing. But then invasive infections, aspergillus, we talked about it. It's everywhere. That's what ubiquitous in English is. It's 90% of aspergillus disease is caused by Aspergillus fumigatus. There are immunocompromised patients are at the highest risk of getting these infections. So stem cell transplant, solid organ transplant, patients with prolonged neutropenia, and preterm neonates. There have been outbreaks of aspergillus, especially associated with stem cell transplant units. And when they've looked at the causes, the ones I highlighted are ones that are particularly important for what you would see. So construction in or near hospitals. And then disturbances of normally closed spaces. So what I mean by that is when you're tearing out walls or getting into the ceiling, that's when you may send spores into these areas. So the other thing that can happen, and Dr. Anucha talked about how pseudo outbreaks can happen if your lab is contaminated, but you can also see there have been real outbreaks of aspergillus infections in surgery. And examples of this are endocarditis or aortitis after cardiac surgery, burned wounds that become infected with aspergillus, prosthetic joint replacement that becomes infected, and vascular grafts. And the source of aspergillus may not always be known, but particularly where you need to be concerned after flooding and contamination is heavy contamination of the operating room air intakes and contamination of the insulation or air filter. So the insulation within the ductwork can become contaminated and can serve as a source of spores that may not appear initially, but then can lead to problems down the road. And then also, especially this is another reason to get rid of water damaged or heavily moisture exposed supplies are contamination of irrigating fluids or wound dressings. So, if you ก็คิดบอกว่าจริงๆต้องขอบคุณดร. เมฮอลนะครับซึ่งอยู่ UTMB นะที่กาเวสตันที่โดนน้ำท่วมประมาณทุกๆ 3-4 ปีจะโดนน้ำท่วมนะฮะถือว่าโชคดีมากเพราะว่าเป็นเขตเฮอริเคนนะครับก็สิ่งที่เดฟบอกก็คือโมเนี่ยความอันตรายมันอยู่ตรงนี้ครับคือ1สปอร์ของมันที่เราสูดเข้าไปมันก็มีฟังกัลแฟกเมนต์ไมโครท็อกซินซึ่งตรงนี้เนี่ยในคนแข็งแรงดีถึงแม้ว่าจะไม่เป็นโรคติดเชื้ออะไรแต่ว่าจริงๆมันมีผลข้างเคียงเกี่ยวกับ allergic reaction นะครับและ toxic effect ถ้ามี high fungal load และ chronic exposure เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นอะไรที่ต้องติดตามในระยะยาวถ้าเปิดโรงพยาบาลเร็วๆเนี่ยอาจจะต้องระวังตรงนี้เลยนะครับเพราะบุคลากรอีก10ปีอาจจะเป็นโรคได้อีก 5-10 ปีเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้อง monitor นะทาง occupational health นะโมกับ allergy เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นของที่เรารู้มานานโรคที่อาจจะเกิดขึ้นได้อาจจะเป็น allergic bronchopulmonary aspergillosis แล้วก็ hypersensitive pneumonitis ถ้ามีอาการพวก wheeze มี pulmonary infiltrate มีไอมีเสมหะเยอะๆอะไรพวกนี้ถ้าสัมผัสนานๆนะฮะในวอร์ดที่มีโหลดของเชื้อราสูงๆเนี่ยต้องหา condition เหล่านี้นะครับแล้วก็ในคนไข้ที่ immunocompromised ที่พูดไปแล้วตอนเช้าเนี่ยก็มีโอกาสเกิด invasive disease จาก aspergillus นะฮะโดยเฉพาะ
พวก preterm neonate ด้วยตอนเช้าไม่ได้พูดถึงแต่เดฟติดไว้นะครับแล้วก็ในส่วนของ stem cell unit เนี่ยก็อาจจะเกิดการระบาดของ Aspergillus โรงพยาบาลผมเกิด Penicillium แต่ว่ามีเคส Aspergillus ประปรายตามวอร์ดต้องไปตามไปดูไม่ต่ำกว่า 4-5 เคสแล้วนะครับแล้วก็เดฟก็บอกว่าสาเหตุของ Aspergillus เนี่ยโดยเฉพาะยิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากน้ำท่วมเนี่ยอาจจะไม่รู้แต่อาจจะมาจากการ contaminate ใน air intake ของ OR หรือว่า air filter เองนะฮะหรือว่า irrigating fluid หรือ wound dressing ซึ่งพวกนี้ก็อาจจะเป็นซอสที่เราต้องตามหาดูว่ามันมี Aspergillus contamination หรือเปล่าSo now we'll talk about mold removal or remediation. So the goals of mold remediation are to remove or clean mold damaged material, but also to protect hospital staff and patients from the spread of mold and dust, and then also to protect construction workers from mold and dust. So whenever you do mold remediation, the first thing you should do is just an initial environmental assessment. You should do a thorough examination of the buildings, and that includes looking at the extent of water damage to building, equipment, and supplies. How extensive is the mold growth? Is it, as we saw in pictures earlier, up to the ceiling and including the ceiling? Are there continued standing water or water leaks? Because that is going to need to be addressed before you do any mold removal. And is there damage to the building which would allow more water in? So if there's obviously a missing wall or a missing windows from damage, that's going to need to be replaced, or the next rainstorm will just allow for more damage and more mold to potentially grow. And flooded structures should be considered contaminated with mold if they're not thoroughly dried within 48 hours. So for many of you, that with standing water from the floods, basically that area you have to assume is contaminated. So visual inspection is really key, and it's important to observe hidden areas for water damage and mold. So carpet backing and padding, so pulling up the carpets and looking for mold or water underneath them is important. What are called chases. Chases are the space in the wall that carries the electrical wires and the water pipes, and those often water can get into those chases, and you may not see it, but it can then serve as mold, and I'll show you pictures. The baseboards, behind the baseboards, can become water damaged and contaminated. And then insulation, and I don't know in Thailand how much of an issue that is, but particularly where you have air conditioning and heating, particularly in the north, that may be an issue. So this is an example of flooding at our own hospital. This was a water break and led to flooding in the OR locker room. And you can see that there's visible water there, but the issue is that the water damage extends to the padding completely underneath. So the padding is also affected. And then this is an electrical chase, again, in our own hospital that became damaged when there was a leak that we didn't realize was there, a water leak. And you can see that the electrical chase, you can see heavy mold contamination. And this is wood from that chase after it was demolished. And then this is insulation with water damage. So visual inspection is important, and porous material should be examined closely for evidence of moisture or mold. So ceiling tiles, gypsum wallboard or drywall, the wooden supports, and insulation. If it's moldy or still damp for more than 48 hours, then porous items really can't be easily cleaned, and they really need to be removed. So this is an example of ceiling tile. You can see this was a leaky water pipe, and you can see the damage around it. So all those ceiling tiles really need to come out. So
what about the ventilation system? And HVAC, you'll hear me say HVAC, and that means heating, ventilation, and air conditioning system. So the HVAC system really of the hospital needs to be examined for mold and dampness, and that includes the air filters, the ductwork, and the air exchange coils. They all need to be examined. And you can see here, this is the insulation inside of a ductwork which became contaminated with mold. And wet, flooded, or moldy HVAC systems need to be shut down, and they need to stay shut down until they can be cleaned or repaired. The problem is if you turn this on, you can spread mold spores throughout the hospital if you haven't properly inspected and cleaned it or repaired it. So what about inspection equipment? This is a moisture meter, and it's the most commonly used. You can buy one of these for about $75 on the internet. That's about, I don't know how many baht $75 is, but 500? No, 2,000, about 2,000 baht for this. And that can tell you how much moisture is present in the drywall, particularly, so that's helpful. There's more expensive and more detailed equipment. This is a borescope, which basically you drill a hole in the wall and you can look into the wall itself. And then there's infrared cameras. Water, as it evaporates, pulls heat out of the environment, and that's how you can see dampness. So what about environmental sampling? So if you have an environment that walls or other material that's contaminated, laboratory testing for mold of a surface usually is not needed before starting cleanup. Visual inspection is really sufficient, but environmental sampling in the air may be useful to monitor during cleanup. So what about personal protective equipment for mold removal? It really depends on the work that's being done. Are you just doing inspection? Are you doing light cleaning and removing material? Or are you doing demolition and tearing out drywall and pulling up wood that's been damaged? And in the United States, the regulations are fairly strict. At a minimum, they recommend using N95 masks, gloves, and goggles. And for areas of extensive mold coverage, and it's about greater than 10 square meters, and any demolition, they recommend full face respirators, long gloves, and protective clothing. And this is just an example. So this would be someone who's doing light cleaning, and then these are the people that are doing more extensive. And I think the challenge is that in certain areas, we don't always have the resources to do that. So, but I think one thing to think about are, you want to make sure that obviously the people that are doing the demolition, you don't want people that are immunocompromised in the environment where they're doing the demolition or taking part in the demolition. So it's important to at least try to screen your workers for that. And as much as you can, potentially have, if you can get respirators or masks, make sure that you get, try to get at least a couple for key personnel that are actually doing the tearing out. So, ก็เดฟก็บอกว่าในภาษาอังกฤษเนี่ยเขาเรียกว่าการกำจัดเชื้อราเนี่ยเขาเรียกว่า mold remediation นะครับนี่เป็นศัพท์ที่ใหม่ผมก็เพิ่งเรียนรู้เหมือนกันนะก็จุดประสงค์มีอยู่3อย่างคือทำลายเพื่อทำความสะอาดmaterial ที่ contaminate ด้วย mold 2คือ protect healthcare worker ด้วยนะอันที่3ก็คือ protect construction worker นะครับจุดที่น่าสนใจจุดหนึ่งก็คือ environment assessment เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญในทุกพื้นผิวที่มีน้ำท่วมก็ถ้า contaminate ด้วยโมมากกว่าถ้ามีน้ำท่วมมากกว่า48ชั่วโมงก็ต้องถือว่ามีการ contaminate ด้วยโมนะครับ visual inspection เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะฮะโดยทั่วไปแล้วการทำ visual inspection เนี่ยสำคัญที่สุดก็จะดูทุกซอกทุกมุมอย่างเช่น wood support insulation ceiling tile อะไรพวกนี้ที่เป็น common sense อยู่แล้วนะครับซึ่งvisualization เนี่ยก็จะบอกแหล่งที่มาได้บางอย่างนะครับส่วนการทำ environmental sampling เนี่ย
ไม่แนะนำให้ทำนะ environmental ของ surface นะ surface ไม่ได้แนะนำให้ทำเป็นรูทีนนะฮะเพราะว่า visual inspection ก็พอแล้วอันนี้เป็น point ที่สำคัญที่อยากจะนำไปสู่การส่ง lab ของ surface นะอย่างฟุ่มเฟือยแต่ environmental sampling เนี่ยอาจจะทำเพื่อ monitor หลังจาก clean แล้วเพราะฉะนั้นก่อน clean ก็ไม่ต้องทำนะฮะแต่ว่า clean แล้วดู monitor ความละเอียดในการ clean ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับทีนี้เรื่องที่พูดไปเหมือนกับที่พูดตอนเช้าก็คือมีหลายอุปกรณ์ที่มีแอร์อย่างเช่นแอร์ฟิลเตอร์ท่อแอร์พวกนี้หรือห้องเนกาทีฟอะไรพวกนี้เราต้องทำการตรวจก่อนถึงจะเปิดใช้นี่ก็เป็นสิ่งที่เป็น common sense อยู่แล้วส่วน personal protective equipment เนี่ยที่แนะนำในสหรัฐอเมริกาเขาใช้ N95 นี่สำหรับคนที่จะไป remedy นะซึ่งไม่ได้เยอะนะครับก็ใส่ N95 นะฮะสำหรับเป็น mask นะฮะซึ่งอันนี้ barrier สำคัญมากสำหรับเชื้อราต้องเป็น full face respirator นะครับส่วนอันอื่นก็คุมให้รอบคอบนะครับถึงจะคุมให้เพื่อความปลอดภัยของบุคลากร Alright. So mold remediation, it's hard to talk about mold remediation, mold cleanup, and not talk about flood cleanup because they're very linked. So I'll talk more about flood cleanup, and you'll hear some of this again later this afternoon. But river and lake floodwater is really what you would consider black water, and that means that it's contaminated with human or animal waste. And so the problem is if you have something that's water damaged, so wood that is warped and peeling up, you really can't salvage that, and that needs to be discarded. And you need to really discard material that is visibly coated with mold that cannot be cleaned. So if you have floodwaters and you have porous material, so carpeting, drywall, insulation, mattresses, pillows, those really cannot be, you can never really get those cleaned effectively, and they really need to be thrown out. And then material that has been wet for more than 48 hours, in particular, that can't be cleaned, that is most likely going to be moldy, and that needs to be removed. So porous material that's in contact with floodwaters or has been in contact for more than 48 hours. So this is actually from Hurricane Katrina in New Orleans, and that's an example of basically getting rid of all of the drywall. So what about cleaning and disinfection? So non-porous material, metal, glass, hard plastic, can be cleaned. Semi-porous material, so wood and concrete, can be cleaned if it's structurally sound. So if the wood is not warping and it's not been damaged, that it's rotting, obviously it needs to be thrown out. But so usually if it's been in water for a long period of time, it's probably not going to be salvageable. But if it's only been in for a short period, you may be able to take care of it. If it's cracked concrete or water damaged wood, then it needs to really be removed. Drywall and wall boards should be cleaned and removed to at least 15 centimeters beyond the visible mold line, because there's microscopic mold and water contamination. What if it's not black water? So if it's a water pipe that burst, then wet vacuum and steam cleaning may be possible for carpets and some upholstered furniture if it's less than 48 hours. And then damp wipe of non-porous surfaces with water and detergent solution, except wood, where you can use wood floor cleaner, and then scrub as needed. And then you can, if you have accessibility to HEPA vacuum, you should, after the material's been dry, and then dispose of the contents of the HEPA vacuum in plastic bags. So, but if it is black water, which is what you've been dealing with flooding, you really need to, again, discard the water-damaged items or porous items like carpeting, mattresses, and pillows. Remove the drywall and insulation that's been affected. Damp wipe non-porous surfaces with water and detergent solution except wood. And then you scrub. Then with black water, you should do disinfection. If it's visibly moldy, you should use 1 to 10 bleach water mixture
You can use 1 to 100 if it's not visibly moldy or not been in the water for more than 48 hours. Or you can use a quaternary ammonia cleaner. The important thing to tell your construction and construction workers is to not mix bleach with other cleaners because it can generate poisonous gas. And then if you can, should vacuum with HEPA vacuum after the material's been thoroughly dry and dispose of contents in sealed bags. So the important thing, though, I think really in terms of protecting the environment and protecting hospital workers is that controlling dust and spore spread during cleanup is very important. And you really want to minimize dust disturbance to prevent spread of fungal spores. So the key for this is setting up barriers during remediation to prevent spread to non-affected areas, and providing natural and local exhaust ventilation during all cleanup steps. So having that area open to the outside or having industrial blowers to blow the air away in that construction area, away from the other parts that aren't affected. And then consider using HEPA filters and hard barriers, either plywood or drywall, for work around high-risk areas. So the OR, oncology units, transplant, the ICUs. So this is an example of a plastic barrier to the ceiling deck. So they basically go up to the concrete floor and the steel beams. And this is a HEPA filter with external exhaust. So there are some good resources on the internet that I used in part to making this talk. And I've put them here for you. And if there are any questions, I'll be happy to answer them. Thank you. ครับก็จุดที่น่าสนใจก็คือมันมีคำศัพท์ว่า black water นะครับซึ่งของเราก็เป็น black หมดอะเป็นเดือนนะครับคงไม่ต้องพูดถึงว่าเป็นอะไรนะฮะก็การกำจัดโมเนี่ยเริ่มตั้งแต่การทิ้งสิ่งที่อุปกรณ์ที่ถูก damage โดยน้ำนะฮะที่ทำความสะอาดไม่ได้โดยเฉพาะยิ่งไอ้ตัวที่ทำความสะอาดยากๆก็คือตัวที่มันมีรูอย่างเช่น carpet drywall insulation อย่างเงี้ยเป็นอะไรที่จำเป็นที่จะต้องประเมินนะฮะไม่ควรใช้ซ้ำส่วนกรณีที่ทำ cleaning และ disinfect ได้ก็คือเป็นพวก non porous material นะครับสามารถทำได้หรือ semi porous ถ้า structure มันยังไม่เสียไปนะครับ cleaning disinfection ผมไม่พูดถึง not black water แล้วกันพูดถึง black water เลยเริ่มจากการทิ้งของที่มันเป็น porous อย่างเช่น carpet mattress pillow หมอนพวกพรมอะไรพวกนี้แปลเองได้นะครับแล้วก็มีการremove drywall ออกนะครับแล้วก็มีการ wipe อย่างทีนะทำความสะอาด manual cleaning สำคัญมากด้วยน้ำและ detergent นะครับแล้วก็มีการ disinfect ด้วย1:10นะฮะโซเดียมไฮโปคลอไรด์นะครับหรือ quarterly ammonium cleaner แต่อย่า mix นะฮะแต่ว่าอาจจะ consider ใช้ HEPA filter ได้ในบาง area ที่เป็น high risk ด้วยนะครับทีนี้ control dust และ spore ด้วยระหว่างการล้างห้องที่เป็นเชื้อราเพราะว่ามันอาจจะมีผลเอฟเฟกต์กับบุคลากรการแพทย์แล้วคนไข้ถ้าเราไม่ได้คอนเทนเหมือนอย่างรูปที่โชว์ในตอนเช้าประเทศไทยมักไม่คอนเทนนะครับซึ่งควรจะคอนเทนควรจะสร้างแบรีเออร์ป้องกันนะครับถ้าแล้วก็ควรจะมีการระบายลมใช้ natural ventilation หรือใช้ local exhausted ventilation อาจจะใช้ HEPA ในบางยูนิตนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็น point ที่ present โดยเดฟนะครับผมคิดว่าน่าจะมีคำถามมากมายเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราก็น่าจะสนใจกันนะครับก็ท่านผู้ฟังมีคำถามอะไรไหมครับถ้าไม่มี what is the efficacy of ozone and quaternary ammonium compound vaporizer something like that so the question is the ozone and ammonia I don't know if that's really how well that's been studied in the flood, in sort of flood and mold remediation. As you know, people have used ozone for, there's been some studies looking at it for just standard hospital disinfection in cases of C. difficile outbreaks and Acinetobacter outbreaks. The data is not
there's not enough data to really say how much that's helpful. One of the challenges, though, if you may kill the mold, but the problem is if you don't do the cleaning, basically the antigens, the mold spores or the antigens remain, and so if you have people who have problems with sensitivity to mold for asthma, you'll still have problems. คำตอบก็คือพวกนี้มันไม่มี evidence นะครับมีปัญหาโอเคก็เมื่อกี้คิดพูดว่าควอตไม่ได้ใช้กับโมแต่ว่าจริงๆที่เดฟพูดก็คือมันไม่มีหลักฐานนะฮะชัดเจนทางใน literature ว่าของพวกนี้ใช้ได้จริงๆมันไม่มีหลักฐานในถึงจุดนี้นะครับแต่ว่าตัวโอโซนพวกนี้ได้ถูกนำไปใช้ค่าอันอื่นอย่างเช่น CDAT หรือ A-bomb นะครับแล้วก็แต่ efficacy เนี่ยไม่รู้จริงๆนะอาจจะฆ่าโมได้แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยในตัวของโมเนี่ยอาจจะมีแอนติเจนหลงเหลืออยู่หรือสปอร์หลงเหลืออยู่ก็อาจจะทำให้เกิด allergic reaction กับคนไข้กับบุคลากรการแพทย์ได้เพราะฉะนั้นถ้าถามผมก็ไม่รู้ไม่มีใครรู้หรอกนะครับแต่ว่าเราก็รับ consequence มันมี standard อยู่แล้วว่าใช้อะไรนะครับที่ work นะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เลือก standard ดีกว่านะครับsecondly you say that environmental sampling is not necessarily but how about air sampling do you recommend to do it at all or? So the question about environmental sampling. So what I meant for that part was environmental sampling of surfaces for contamination. I think is not really recommended. And I will talk this afternoon about what the potential role for air sampling is. I think it's challenging because there are, as Dr. Anucha said earlier, there are no standards. Dr. Mayhall and Dr. Hewitt actually tried to come up with some standards, talking to experts in kind of mold spore spread to try to guide that to how to reopen their hospital. But they had air samplers and not just drop plates. They used, so I don't know how well that method can be applied, but I'll present it just so you can see it. โอเคครับคำตอบก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อกี้เขาพูดเกี่ยวกับ environment นะครับอย่า mix กันนะครับ environment เนี่ยไม่ได้ทำตั้งแต่แรกแต่ว่าหลังคลีนแล้วอาจจะใช้มามอนิเตอร์ว่าเราเช็ดถูความสะอาดเป็นยังไงนั่นคือ surface นะครับอย่า mix กับ air นะครับ air ตอนนี้ไม่มีคำตอบเหตุผลที่ไม่มีคำตอบส่วนหนึ่งเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันไม่มีมาตรฐานนะครับส่วนใหญ่เราทำ settle plate เป็นวิธีที่ non standardize แล้วก็ผลเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ air current activity ของ healthcare worker ในวอร์ดนั้นมันมีปัจจัยมากมายที่กระทบการทำ settle plate ส่วนการทำ air sampling เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ยังอยู่ในช่วงทำการศึกษาอยู่เราก็ไม่ทราบนะครับถ้าไปดู literature อาจจะมีการตั้งตั้งแต่15 นาที30 นาที60 นาทีจนผมเจอบาง paper เขียน6 ชั่วโมงก็ยังมีเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมก็เลยเดฟก็บอกว่าตอนนี้ดังดร. Mayhall กับ Angela Hewlett เนี่ยก็พยายามจะทำการศึกษาเพื่อที่จะหา standardize สำหรับพวกนี้เพราะฉะนั้นการทำ air sampling ตรงนี้ปัญหามันอยู่ที่ standardize ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มีนะครับ And my third question is that how do you recommend to clean the air condition outlet and inlet and the duct? So cleaning the ductwork. I think one thing is to try to get the experts in air conditioning and cleaning, and you really need to work with environmental facilities and your engineers to talk about how to clean that. I'll talk about a little bit this afternoon the issues that were faced in Galveston when they had to deal with that, because not only do you have water, but you can get debris and you can get sludge and mud in the air conditioning system, and that's a problem obviously, and you can get corrosion of the motors for the fans, and that's a problem. จริงๆการ clean air condition เนี่ยมันมีปัญหาเยอะกับการคลีนเพราะว่าจริงๆถ้ามัน contaminate ด้วยน้ำเนี่ยสิ่งอื่นๆมันก็ตามมาอย่างเช่นโคลนอะไรต่างๆที่มากับน้ำมันก็ติด
ท่อด้วยนะครับแล้วอาจจะสร้างไบโอฟิล์มได้ทำให้มันเสียมากกว่าที่เราเห็นนะครับเพราะฉะนั้นการคลีนเป็นสเต็ปที่สำคัญต้องคลีนให้ละเอียดจริงๆนะครับก่อนที่จะเปิดวอร์ดนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ได้บอกว่าทางที่ดีต้องคุยกับวิศวะว่าจริงๆแล้วเนี่ยทำยังไงถึง adequate นะฮะแล้วระบบแอร์เป็นระบบอะไรด้วยนะครับ and I'm curious how long do Mayhall close his hospital So I had a slide. I was telling Dr. Anucha I didn't include it in here, but their hospital was closed or had very limited activity for about a year after the flood. And I'll talk a little bit about the experience too in North Dakota. The University of North Dakota's medical school was flooded when their levee broke and flooded the city. And their hospital was also closed for a prolonged period. And so that's one thing to remember in all this. And I'll talk about that with flood planning. ครับในต่างประเทศนี่เขาคอนเซิร์นเกี่ยวกับ patient safety เป็นอันดับหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเวลาปิดโรงพยาบาลอย่าง UTMB เห็นรูปของดร. Mayhall เนี่ยเขาปิดเป็นปีนะครับแต่ว่าผมไม่ได้บอกว่าต้องปิดเป็นปีนะเพียงแต่ว่าเราถ้ายังไม่พร้อมไม่ควรเปิดจริงๆอกุศลเยอะกว่ากุศลนะฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องพิจารณานะว่าควรจะปิดเท่าไหร่ถึงจะปลอดภัยเรามีระบบมอนิเตอร์เรามีมาตรฐานเราก็เช็คไปสิถ้ามีครบมาตรฐานก็เปิดได้ and my last question is that what do you think about the need of HEPA filter because it might cost more in resource limited setting and can I use just a filter or like air filter that I use in my house, or do I really need a HEPA filter? So the question is whether do you need HEPA filter for the demolition and cleaning, or and also in the patient room as well, and OR, something like that. I think it depends on the patient population and the environment, and so for high risk patients, so the bone marrow transplant. The operating room, the neonatal ICU, I think those are areas where you need to really think about HEPA filtering and where that would be a benefit. I don't think for other areas of the hospital that aren't critical where that is necessary. So I think if you're going, you should use it wisely and really focus on the areas where it can do the most benefit. โอเคคำตอบคือต้องแยกกุศลออกจากอกุศลนะครับกุศลคืออะไรก็ดูว่าวอร์ดไหนเป็น high risk นะอย่างเช่น BMT OR ICU ต่างๆพวกนี้เป็นที่เรา keep immunocompromise แล้วเราก็ควรจะใช้ในวอร์ดเหล่านั้นนะครับส่วนวอร์ดอื่นๆที่รับคนไข้ที่ไม่ได้ immunocompromise มากเนี่ยอาจจะไม่มีความจำเป็น but Dave in the hospital in Thailand we have an open unit and the HIV population is so huge. Yeah. So if you define immunocompromised as HIV also, we're going to be in trouble because they are in the open unit. So if you look at HIV patients and their risk for invasive aspergillosis, really advanced HIV, there is a slight increased risk, but it's not the same risk as it is to bone marrow transplant or solid organ transplant. So there's not really data in the United States. I know it's not really recommended for HIV patients or patients with AIDS to be in a protected environment. So. โอเคน่าสนใจมากนะครับเขาตอบมาได้ค่อนข้างดีว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวคนไข้ HIV เนี่ย risk ของการเกิดฟังกัส Port aspergillus หรือ penicillium เองที่เป็น penicillium ที่มาจาก environment นะต่ำกว่าพวก bone marrow หรือ solid organ transplant พวกได้รับคีโมเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยความจำเป็นถ้าเรามี resource จำกัดเนี่ยก็ทำอย่างที่เราทำก็คงจะยังโอเคอยู่นะครับอันนี้ก็ไม่ทราบว่าท่านผู้ฟังมีคำถามอะไรหรือเปล่าผมถามเองแล้วก็แปลเองด้วยนะครับโอเคเชิญครับ โอเค
So she say that if she know that it is aspergillus, she treat it as the normal general waste. But do she need to speciate it that like a penicillium or other more? So before get rid of the waste. So do she need to identify it Yeah. to be more specific about the type of mold before throw it away? I don't think there's any data out there to support speciating the mold. Thinking about, we don't have penicillium in the central United States. We have histoplasma in the United States, and especially where I come from. And there's not really any data that helps. So, and I think for the amount of there's no data, and for the amount of cost and effort it takes to do it, and considering all the other needs you have, I would probably put my resources to other use. And you will treat it as a general You treat it waste. as general waste, yes. สรุปคือไม่ต้อง species นะครับหรือไม่ต้อง identify ต่อเพราะมันแพงแล้วไม่มีข้อมูลนะว่าจะทำยังไงต่อไปนะครับก็ทำอย่างที่ทำนั่นแหละนะครับดีที่สุดละประหยัดเงินด้วยแค่นี้ยังไม่มีเงินทำเลยครับมีคำถามอื่นไหมครับโอเคครับค่ะประเด็นเข้มข้นมากเลยนะคะเก็บไว้สักนิดนึงนะคะตอนบ่ายเรายังมีเวลาอีกนะคะก็จะมีอีกหลายประเด็นก็สามารถเก็บคำถามไว้นะคะแล้วก็ท่านวิทยากรยังอยู่กับพวกเรานะคะตอนนี้ขอเสียงปรบมือให้กับวิทยากรในช่วงเช้าทุกท่านเลยนะคะ